Batiba. Tinapalabas. Naragsakan ni Bituan, idinakita na ni Saro anak katakder, iti paraangan da. Ngam naglagaw, idikalaat adi namuten makita. Napagsaritaan, dagiti tao ti panagpukaw ni Saro, ket adda nagkuna, nga amangan no naipadan kadagiti manganup asaanan asimmang pet, adida mo no anya ti napagtengda. Gapo iti kaawan ni Saro, kinadkaduaan ni Inabuana da Bituan ken ti anak na. Masansan adi makaturog ni Bituan, ket iti may sa arabii, bimangon tapno agtrabaho langen. Ngem nagdanag, idi di nameten masarakan ti bagas at aepan na kuma. Riniing na ni Inabuana, ngem dakes laeng tinagparik na iti baket, idi di na makita ti imbaga ni Bituan at tao iti sirok ti balite. Dinagdag ni Inabuana ni Bituan tapno agsublidan iti uneg ti kalapaw. Saan dan anakita pay ti anak ni Bituan, idi nakastragda. Itagagayem, adtoyen tituloy tinobela tayo anapauluan. Batiba. Sikati aking basol iti panagpukaw ti anak mo. Iso asi kang arod ti mangsapol. Dinak iramraman dita. Anya, kasta ti bagam kanyak, Saro. Awan ka din ti patagkan ka di anak mo. Di mon to pa impatag. Idin to ta sikati addaan narigatan iti pan nakaitao na. Di kagsaw iti kasta, Saro. Saan kat apod no timbagakon? Kanayon a panawam iti dana. Iso aday ka. Nagpukaw. Saan napod na pinaybayag ti anak ta? Iso pa nga, Sim. Sa pulenta ni Anib. Saraw, baraw. Anya ti gagaram, si Kalakay. Ay, apaw. Apay akasta ti panagsasaom, baraw. Ibagayon no anya ti gagarayo. Ado ti aramidag ita. Kaya't kayo atulungan iti panangsapulyo iti anak yo. Awan may tulong yo. Anya kumamat ti balyo at tumulong. Kat tal likodan yo lang aruden ti langit. Unay mati kasta panagsasaumaon. Diyo ka di aklunen na pudno ti imbagak. Pudno mo ta. Di mon maunat pa'y day tabagin. Gapot ako bukan. Tinalikodamon ti langit. Mala, ibagam lang no anya pa'y ti kayat mo nga ibaga. Ngem no di yun tulat ta masarakan dyan akyaw. Umay kanto ije pagnanaedak, tabuyunan tayaw. Masigurado ka masarakan tayaw jay anak yaw. Oh, nakaidasara kon. Umay ka mang rabin, tamaturog tan. Sa anak amabisin, mangan kalat taditan. Makamu ka, no di ka mangan. Ibusak to linutok. Nagpukaw di anak mo. Nagpukaw met di dinungdungom apusa. Day di apusa ti gaputi amin dagito'y amapaspasamak. Nita, agsangit ka man, Oy, sumardeng ka man? Makauman ti kastadyar mo. Saro. Mangan ka matlaan? Ala, sumango kan, numangan ka. Apay akasta kamatan. Anya ka di tinapasamakan ka anak kaigapuan ti panagbaliw mo. Anya pa nagbaliw ti sasawam? Kaslaawan matan ti patag ti anak takan ka. Kaslaawan anyaman na ti panagpukaw na. Tanya ti kayat mo nga aramidag? Agsangit akmat? Kat agkulubak iti suli akas iti aramidam? Makauma kan? Kasta pa yan ti bagam kanyak. Awanan ti patag ko kan ka, Saro. Talaga nagbaliw kan. Sumatang ka! Makapagbuisit ka!
Nay, pare, Saro. Apay ngay day tapunan. Asar, Mapan ka di mangayaw. anya ang mga yumati bagbagang pare. Kita kita nakatalaksan apag sungrod dita. Umdas daytan apag sungrod mi, aginggat malpas ti panagtutudo. Na, ay huwinan niya. Asag daytoy, ta isangak man daytan narukbus a balite. Ah, Di pa'y agmaga ti parangan. Tadi meten mainitan, gapu iti dayta a balite. Isayak dagita sangana. Nagsalimpayak ngamin dito'y ayan ti balay. nga maulim day ta, pare. Pare. Nalipatam sa amatin. Asak ti kalaingan nga umuli iti kayo. Manipod pa'y idi ubing tayo. Laklakayan ka pa'y idi ngam abakan ka. Indakdakkel ko ti panagulik iti orkidya. Sa bagay. Ay, nagiti inululim nga orkidya ti pinangal-alam kini kumare saan. Saan lati panangpukan ko kadagiti sa nga ti panggap ko nga umulyan dita pare? Kaya't mo asawan, dapay sa bali apanggap mo. Adda. Ang mga nupod nung adda karkar na anagapon dita. Kat iso tinangala iti anak mi. Anya, Uwan pare. Ibagbaga dagiti lalakay kan babakit. Nga ang mga nuadakid di saan amakita anagapon dita. Imposible dita ako nada. Saan amakita? Nuaddaman nagapon dita? ko pare, ay nga madin sama di tayo bagbagam. Dinakman pilusupwen, pare burso. Patadamag iti husto to'y bunang ko. Tapno mabibiit ti panagpuan ko. Pare, Amangan no, kaya't nakatulungan. Sikat imang padaan kadagiti agtin nag-asanga. ay naidagasak lang pare Saro. Mapanak iti uma. Kastaya. Sige, saklatan. Uray man awang kadwak. Nalakalaang ama isangak day tabalite. Inabuana. Kunaklano asino itayon ti sumungsungad. Si kamot gayam, bituan. Ina, pangaasiyo. Umay kayo ijayan mi. Anawangin nyo ni Saro. Ha? Apay? As-asaan na jabunang na. Ulyan na kano balite. Kat pukanin na dagiti sangana. Anya? Mamati akitim bagbaga ni ama ato. Ina, saan arumbang adang randay dya kayo. Talaga sukir di asawam. Sana dumdumngag iti pamagbaga. Wan nga rod, ina. Imbes kat kumasapulan na ti anak mi. Kaslawan pa'y kit din ti gargaraw na amang sapol kini anib. Ala, umayak nga ro di jayan nyo. Ngumnay, ang mga ano saan ta na mabutan. Kartingan nyo, ina. Mapantayon. Naglokon. Kasla. Sanak matanga umalalis dito'y ayan ko. Idinto itay pa nakasalpak dito'y damo ang nagsapalan ti dakkelas nga. Kumalay atak. Aging gadita sumarno ang nagsapalan. Ikatak day takadakkelan asa nga. Ang nagturong iti ayan ti balay. Anya ti... Saro baro! Mabiglaan! Mga laki yugot ti bayabas! Saro, saan ka matay? Saro! At dayta, nagsubling ti puot na bituan. Imbag ta nakaala kadagos iti bulong ti bayabas aginalgal ko nga impaangot kan ko ana. Ina, ang mga nunablo ti asawa. Damagan ta no anya ti marik nana. Saro, barok. Anya ti marik nam. Anya apaset ti bagim ti ayan ti nasakit.
Saro. Saro, mangmangag na kami kadi. Ayan tinasakit. Panawan dak ditoy. Ah. Aday wandak. Ha! Nagsakit ti panangkita na kanyak. Saan da ka mabali na panawan latan dito sirok ti balite? Ako tinasayaat. Pag tinulungan da ka nga ipaida, di ta papag-akawayan. Panawan dak ditoy. Saro, nakaida ka pa ilaang dito'y nagdiswam itay natin nagka. Tulang kayo kadi. Panawan dak ditoy. Kasla da saong anak parang itay nagsaong. Panawan dak ditoy. Ay, Betwan, panawan tapay laang. Oh my God! Ina, Oh my God! kinakiguyon! Ay, oh my God! Panawan tapay laang ti asawam. Ina, Ay, Betwan, sa bali ti panagkita ka ni Saro. Iso nga day wan tapay laang. anya, Ay, apay. kasla da saong na. Kasla da Sara na itay binugkawan na ta. Anya, Apay nga kasla binig nga sok ti makitkitak. Diyak may mulagat dagiti matak. Gapo iti asok. Napgas dagiti matak. Anya day chay? Matulog ka. Matulog ka, Saro. Adda agalangugan a boses amang mangag ko. Matulog ka. Awanton ti nasakit. Maripnam. Intun makaring ka. Makaturturog ako. Makaturturog ako. Isa tayo ni Saro tita, hindi papag. Nagdagsan. alan, isimpayon ni Saro dito laam. Sige, dito, pati. Pinayadan niyo nga idiso. Dito, iso tayo. Ala, wayaan niyo. Tay pahangot ko mananday to'y ginalgal ko abulong ti bayabas. Sige na, madino mabaya ka di makapuot. Ay unay matlakit din to'y asawam. Ayan, itwan. Tinag. Nawapay kat nga be na nagtangkan ti ulo na. Aramidan na lata ti kayat na. Nga uray anawaan. Wan nga rodina. Saro, agringkan. Agringkan. Bituan. Kasla. Ina, saan sa mo tingagang angis ti asawa? Tayo nyo, Mens. Pulso na. Saro! Lo, Agring ka! tayo ni Saro, di yun. Saro! Ina, natayin ti asawa. Saan ang nagangangan? Ano yan? Amay na. Ingatan, pweso. Saan ka mo yamatay? Agring ka, Saro. Saro. Agring ka. Sos, natawag. Saro! Apa yun, naawan sa amin. Umadayo kayo, kakabsa. Umulog kayo kailang dito'y balay da Saro. Awan mo't maramidan yun no bilang. Wala, panawan da kami. Kabsat atong.
Saan pa'y anatay ti asawa ang basang? Iswa, di ka kadiak dungaw akasta. Pangasi, Mama. Agasan niyo ni Saro. Ang mga nada kayo makaringkan ko, ana. Wen, gusto timbagam. Nakaturog lang nila kay mo. Makariing tao. Nga ta, ama ato. Jesus, iti daytoy nga edad ko. Namimpitaw nga adaw tinaglasatak iti biyag. Ama, Iso nga agulibak ka. Urayan tayo makariing gaputa maturog lang. Kabsat buwana, anyat makunam iti imbaga nila kay ato. Pudno ka day, amat maturog laang ni Sarah. No, anya, ti imbaga na. Iso, dagpay so. Kasladyak mamatay. Tinangad ko itay ti imbagayo anak at nagan ni Saraw. Nangato day jay. Grabe lakit day ti panakadangran na. Tanya nga rod ko ti ibagam. Amang ano na tayan. Ngam ibagbagayo payla, amakariing to. Petra! No syakla ti masurot. Kasayaatan. No ibagayon ti agpaisaw. Kanibituan. Narigat mo ti urayan na latan, amakariing ti asawa na. Gapo, tapat dyan natin imbagayo. Di ka manglilibag dito, oy Petra. Nuawan tinasayaat nga ibagam. Nasaysayaat a pumanaw kan. Ha? Pumanaw ka, Petra. Diyak kayat ti bagbagam ina, Petra. Iso apo manaw ka pailaan. Agsublikan to inton makariing ni Saro. Tapno mapaniknakam ahusto ti imbaga ni ama ato. Sige. Agawin ako, no isot ko na ayo. Pimanawan ni Petra. Ay, kanayon la kontraan nakday jaya padak abakot. Ay! Ada kabutang ni ba? Ay, ina, Petra! Anya tinakita ti agnagan iti Petra. Sa dinumeten ti ayan ti anak da Saro ken bituan. Gagayem, di uliwan denggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino ken itimet direksyon ni Jun Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batibat!